Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Kiban Nabi, that? Salam, Abu. Lôn deungoe droen Panglima Muda GAM. Ya. Peue pasai nyang meuikat that até? Meunyoe Abi tanyong masalah nyan meunoe. Ya. Di lôn ateueh nan Panglima lôn peugah haba. Ateueh nan Panglima Muda Daerah 22, lôn angkat bicara. Lôn siap lôn dukung GAM that. Dak maté pih bak GAM that. Karena pakon? GAM that nyoe na kheueh unsur perjuangan di sinoe. Garéh-garéh perjuangan uroe nyoe nyang na bak GAM that nyoe. Maka lôn uroe nyoe, lôn nekat dan teukat até lôn uroe nyoe na kheueh untuk meudukung GAM that. Nyoe keuh nyoe nyang ata tanyoe seubeunari ureuëng peugöt perjuangan. Kon ata laén. Ureuëng peugöt perjuangan nyang seubeutôi jih geugali bacut nyoe, GAM that nyoe, geupeulajari GAM that nyoe seubeunari. Siapa punya GAM that nyoe? Bahkan kita orang-orang perjuangan, juga masyarakat-masyarakat yang buat perjuangan. Jadi nyan meunan, nyan sikap lôn. Nyang keudua, masalah GAM that nyoe lôn sangat lôn dukung karena uroe nyoe hana meunyimpang bacut dari garéh-garéh perjuangan. Bak neuduek-duek lam perjuangan uroe nyoe, ka abéh na teustruktur uroe nyoe bak GAM that nyoe. Di sinan kheueh di lôn sangat nekat ataupun sangat peunan kheun di lôn nyoe, jeuet kheun teuseuntuh lôn masalah peukara GAM that nyoe. Karena dasar. Nyang keulhèe Abi di lôn, apapun cerita, GAM that nyoe na kheueh deungon bandera kalimah tauhid nyoe, nyan sigoe tamaté geutanyoe. Ya. Meulayi bak taudép pun geutanyoe payah tamita kalimah tauhid, juga bak tamaté geutanyoe harôh meuucapkan, talakée doa bak Allah sabe beutateumé meuucapkan deungon kalimah tauhid. Jadi, inan Abi. Man na jalur rauh indatu nyan? Le that Abi. Nah. Di sinan le that jalur indatu geutanyoe. Ya. Bahkan indatu geutanyoe nyoe keuh nyoe nyang geupeujuang baroekon. Nyang terakhir dah. Nyang peurtama ilée nyang peureulée tapeugah, tapeudong daulat Allah di ateueh muka bumoe Aceh nyoe. Nyan dari perjuangan. Ya. Peudong daulat Allah di ateueh muka bumoe Aceh, nyan garéh perjuangan. Sedangkan geutanyoe nyoe teuseuntuh antara perjuangan peunan keu meunoe tapeudong daulat Allah na kheueh tameutuhan deungon Tuhan Allah.